Azul fell-awen, mreḥba yes-wen ar Tmazɣa Monde TV, nnuba-nneɣ Ini-d Teddreḍ, tikkelt-agi inebgi-ines n lḥerma d Mass Salem Kerruc. Di tazwara, ad s-nini ansuf yes-k ar Tmazɣa Monde TV. Ansuf yes-m, Ǧamila, ar Tmazɣa TV. S lferḥ d ameqqran i d-qebleɣ leɛraḍa-agi-inem. Nessaram ad nesɛeddi tagnit igerrzen. D ayen i nessaram. Di tazwara, a Mass Kerruc, axaṭer aṭas n lɛibad ad issinen akkagi acennay, ad issinen aṭas n tɣawsiwin, ttettun belli aṭas n yemdanen i iqeddcen bac akken ad ruḥen ɣer tmeɣra, ad afen yiwen ucennay yettɣennin, neɣ ad afen yiwen ixeddem akka taɣawsa, ttettun tarbaɛt neɣ l'équipe. Neɣ d netta i d l'équipe. Keččini, di tazwara, ilaq ad d-iniɣ tidet, nekkini asmi d-tusiḍ akked Newwara i k-ssneɣ. Aṭas tura lɣaci i yebdan ad k-ttissinen. Mi qbel akk annect-agi, irkul ad nuɣal akk ad nesqerdec akk acu txeddmeḍ, d acu-ten yakk isenfaren neɣ les projets akk i tesɛiḍ, wala. Di tazwara, bɣiɣ ad d-iniɣ i wigad-agi i ɣ-d-yettwalin, i ɣ-d-isellen, anwi d Salem Kerruc? Anida i ilul, anti d taddart-is, d acu ixeddem? Donc, Salem Kerruc d aselmad n lmusiqa, en retraite. Déjà. Déjà, aṭas i d-yeqqaren, kečč tebdiḍ kan teffɣeḍ retraite, mi turiḍ, tebdiḍ i wakken, aṭas n tɣawsiwin i yellan deg uqerruy-ik. Aṭas, comme bdiɣ l'enseignement, meḥsub zik. Donc, luleɣ di taddart Afernaku, di Larebɛa n At Iraten, la commune d'Ayt Umalu. Donc, syina, umbeɛd, donc, la famille-nneɣ tṣubb ar Tizi Uzzu, parce que baba ixeddem di le centre des fils de chahid Abu Xalfa. Mbeɛd nezdeɣ dinna, tawwurt tamezwarut ar lmusiqa tebda-d, yeɛni, dinna. Donc, asmi bdiɣ ḥefḍeɣ irkelli, almi d-wwḍeɣ ar wanda akka lliɣ tura. Anida tebdiḍ lmusiqa? Donc, lmusiqa, yella uɣerbaz dinna di Buxalfa, neɣ? Comme tous les chanteurs nniḍen, comme tous les musiciens yellan di tmurt, twalaḍ nekkni di tmurt ur nesɛi ara lakulat-agi-nni. Seg Imbirren, kan akkagi iman-nsen. Wid i yellan di Lezzayer, dinna comme la le conservatoire, les écoles de musique, d tidet. Wigad-nni tettunefk-asen tegnit i wakken ad kecmen, ad ɣren. Mi nekkni, wid i yellan di tudrin, neɣ anda kan di Tizi Uzzu, irkul. Donc, neḥfeḍ weḥd-neɣ. La première guitare, xedmeɣ-tt s ifassen-iw, s tbidunin-nni n zzit, tkeryas. S-nxedem un manche, donc, une planche, les cordes, c'était le câble de frein de vélo, ad t-nefsi irkelli. Les réglages d amesmar, ad ten-nɛelli. Ɣef ayagi fukken les vélos. Donc, comme tous les chanteurs, ɛeddan-d akk syagini, wid yewwḍen anda akka la ten-nettwali, ɛeddan-d akk, nutni yefhmen acu akka la d-heddreɣ. Annect-agi, tagi, wagi akka s-qqaren le premier contact, d timlilit. Ça, c'est le premier contact. Donc, llan inaẓuren i k-iɛeǧben, jebden-k-id s annar-agi n lmusiqa, neɣ kan akka weḥd-k? Donc, nekk yettwali-d Rebbi lmusiqa-yagi-nni, soit yefka-yak-tt-id Rebbi. Tḥemmleḍ-tt keččini iman-ik? Bien sûr, donc ilaq ad tt-tḥemmleḍ. Mais ma d agella Rebbi yefka-yak-tt-id, donc, ma tufiḍ-d l'entourage-nni, ḥaca tuwḍen ad tawḍeḍ ɣer lbit-inek, ama d acennay, ama d musicien. Mais ma d agella ur tḥemmleḍ ara annect-nni, d tibɣin kan i tebɣiḍ ad txedmeḍ annect-nni, aṭas i ibeddun amecwar-agi-nni, mi bdan kan, ḥebsen. Ḥebsen. Parce que ur tt-sɛin ara deg idammen-nsen. Syin akin tuɣal teɣriḍ-tt? Umbeɛd syina uɣaleɣ ɣriɣ-tt, bien sûr. Anida? Syina uɣaleɣ ɣriɣ-tt, donc ɣriɣ Alger, di Lezzayer, donc, c'était la première promotion de musique, musique et dessin. Donc, snat les promotions, yiwet musique, tayeḍ dessin. Anida? Di lycée Ben Kheldoun di Miramar. Donc, on était 29 stagiaires dinna. Donc, aṭas i d, si Qsenṭina, c'est le sud, l'est, le centre. Le concours, neɣ? Oui, c'est un concours. Donc, il y a un concours, donc, il y a l'oral, plus l'instrument. Umbeɛd syina, mi d-wwiɣ le concours-nni, voilà, kemmleɣ, xedmeɣ le stage-nni, j'ai fait le stage pratique di Sṭif, xaṭer nekkni d iselmaden n lmusiqa. Donc, le but-nneɣ di l'enseignement mačči wakken ad d-nessufeɣ les musiciens, mais c'est juste i wakken ad nesseḥfeḍ i warrac d acu d lmusiqa, amek i ttɣennin, en même temps akken ad steɛfun, et nesɛa di le programme, donc un peu d'histoire de la musique, que ce soit la musique algérienne, la musique orientale, la musique classique, et avec l'écoute. Donc, di le cours-nni, donc, llan meḥsub c'est des parties. Donc, alamma newweḍ-d. Acḥal i yeṭṭef lweqt-agi, stage-agi-nwen? Donc, ɛamayen i nexdem nekkni. On a fait une formation accélérée, ɛamayen. Syin nebda directement parce que imir-nni le ministère de l'enseignement, donc, imi d-snulfan, imi xemmen ad xedmen les nouvelles matières-agi de l'enseignement, c'est le dessin, l'informatique, musique, électronique, tigad agi teqqaren di le moyen, umbeɛd mi ara ɛeddin ar lycée, donc c'est l'élève qui va choisir. Ayen i iḥemmel. Ayen i iḥemmel. Win ixedmen dessin, donc, di lycée ad ixdem kan le dessin, ad tili une classe dessin. Win i d-ixedmen musique, donc di lycée ad ixdem kan musique, électronique daɣen kif kif, l'informatique daɣen kif kif. Mi wwḍen ar terminale, ad sɛeddin le bac-nni, la filière-nni-nsen, plus le bac-nni, la matière optionnelle-nni. Ad sɛeddin sin, sin. Sauf que le programme-agi, ar ass-agi mazal ur t-ssawḍen ara. Ar ass-agi mazal ur t-ssawḍen ara. Donc, nekkni neqqim, nesɣaray yakk le lycée. Donc, nexdem Mi tfukeḍ ihi la formation-agi, tuɣaleḍ ɣer Larebɛa. Truḥeḍ ɣer Larebɛa. Ar Tizi Uzzu d'abord, donc, j'ai eu ma première affectation au lycée Faḍma n Sumer. Umbeɛd syin uɣaleɣ-d ar lycée n Buxalfa, parce que le directeur-nni syin xedmeɣ dinna adjoint d'éducation, syin xedmeɣ dagi, ilaq ad uɣaleḍ ar dagi, neḥwaǧ-ik dagi. Ula d netta yeḥlaǧ-ik dinna, yebɣa. Donc, syin i tebda. Ayɣer i tuɣaleḍ ɣer Larebɛa n At Yiraten? Larebɛa, parce que d iẓuran, neɣ acu? Bon, yella wagini d iẓuran, mais yella daɣen wayeḍ, qqaren-ak, c'est-à-dire d lmektub. Nekk, imi ruḥeɣ ɣer lɛesker, sɛeddaɣ-d le service national, imi d-ffɣeɣ, ufiɣ-d le poste-inu di Tizi Uzzu, donc yettwaṭṭef. Donc ruḥeɣ, c'était prévu pour une année kan. Mbeɛd d useggas-nni ad uɣaleɣ alamma d Tizi Uzzu. Dinna di Larebɛa ufiɣ iman-iw, donc, il y a une ambiance nniḍen par rapport ar Tizi Uzzu, les élèves, donc, ttabaɛen mliḥ, donc l'administration, ufiɣ iman-iw dinna, dɣa qqimeɣ dinna almi d-ffɣeɣ en retraite. Ihi, d wagi Salem Kerrouche, d wagi Salem Kerrouche, ihi, deg wayen i icudden ɣer tmussni akk i icudden ɣer lmusiqa. Syin akkin, Salem Kerrouche yesɣaray, Salem Kerrouche yetteddu d inaẓuren, iḥeṭṭer timeɣriwin, ixeddem timeɣriwin d inaẓuren. Amek akk i yeḍra wannect-agi? Bon, wagi, donc, c'est-à-dire, aṭas n leqdic i yellan i wakken i d-wwḍeɣ ɣer dagi. Déjà, asmi lliɣ qqareɣ di Lezzayer, donc, j'étais en contact avec les groupes-nni yellan imir-nni, Mennuda, Inaṣliyen, Iturkiyen. Donc, nettemlili, nxeddem akken, on avait le groupe-nneɣ nekkni, nxeddem-d le groupe Ifarraten imir-nni. Ihi, ad neqqim kan cwiya, ad wen-nesɛeddi kra uberraḥ neɣ la publicité, syin akkin ad nuɣal ad nkemmel, ad nemmeslay akked Mass Salem Kerrouche ɣef usurif wis sin n tudert-is. Win yebɣan ad yessikel di yal tamurt di ddunit, Voyage Classé d takebbanit i izemren ad wen-d-taf imeḍqan s ssuma ifazen. Voyage Classé tesɛa azal n 20 inemhalen d wid ara ken-d-isnubgen s wudem i icebḥen. I wakken ad tḥerzem imeḍqan-nwen, siwlet-d ɣer 514 448 07 88. Voyage Classé d tin i d-yezgan di 150 boulevard Côte-Vertu di Saint-Laurent, u tessaram-awen asikel yelhan. Ma tebɣam ad tḍemnem takebbanit, tamezduɣt, takeṛṛust, siwlet i Muḥemmed Icebbuben, La Capitale Assurance, 438 765 25 12. Que vous soyez nouvel arrivant ou que vous voulez réussir votre carrière ou encore partir votre propre entreprise, contactez Collège La Passerelle. La formation est offerte gratuitement avec des prêts et bourses allant jusqu'à 10 000 dollars. Appelez-nous au 514 379 4200 ou venez nous visiter au 7042 boulevard Pie-IX à Montréal. On vous attend. Tanemmirt imi mazal-iken yid-neɣ. Ihi, ad nkemmel ameslay akked Mass Salem Kerrouche. Ihi, am akken i d-nniɣ akken izgelli, mačči kan tesɣarayeḍ deg uɣerbaz lmusiqa, lameɛna tkecmeḍ annar nniḍen, tmugreḍ aṭas inaẓuren. Bɣiɣ ad ɣ-d-temmeslayeḍ ɣef usurif-agi wis sin di tudert-ik. Donc, asurif-agi wis sin di tudert-inu, Déjà, bien avant, qbel akken ad bduɣ asɣar-agi n lmusiqa, j'étais musicien. Donc, j'avais le groupe-inu, dinna di Buxalfa, enfin, nxeddem les spectacles, ama di yennayer, ama di, à chaque fois ma ɣ-d-ssawlen, nxeddem des spectacles akked le groupe-agi-nni. Umbeɛd, par la suite, donc, c'était la formation, on avait le groupe Ifaraten. Donc, di le groupe-nni daɣen, nexdem aṭas les festivals, les trucs, on a eu des prix, nexdem même un album, yeffeɣ-d, yiwen yeffeɣ-d, wayeḍ ur d-yeffiɣ ara. Donc, et puis, sina, donc, di le lycée, melmi kecmeɣ meḥsub mliḥ di la scène-agi-nni, asmi d-mmugreɣ Ibrahim Ṭeyyeb. Donc, Ibrahim Ṭeyyeb, nekk imi ruḥeɣ ɣer lycée Abderrahmane Ilouli, ufiɣ-t dinna, yeqqar dinna, il était élève dinna, donc, présenti-yi-t-id dinna. Nnan-iyi-d ilaq ad t-tɛawneḍ, yesɛa une belle voix irkelli, effectivement, asmi s-smeḥseɣ, j'avais une petite chambre imir-nni dinna di lycée. Netta daɣen, asmi iwala que, comme je touche un peu à tous les instruments akkagi imir-nni, donc, nuɣal meḥsub d imeddukal. D'ailleurs, le premier album-nni, Nemyufa. Nemyufa. Netta yufa lebɣi-ines, nekkini daɣen, il était de mon devoir ad t-ɛiwneɣ. Donc, syin i tebda. Donc, on a préparé l'album, l'album-nni, ussan-nni. Donc, on a fait l'enregistrement deg Ɛekkuren. Wwiɣ-as-d imeddukal i yellan yid-i nexdem, c'est-à-dire les musiciens i t-id-accompagnin di le studio. Et meḥsub ur numin ara que l'album-nni, meḥsub, ussan-nni, voilà, il décollait, akken c'était à peu près la même période asmi Si Muḥ imi d-yessufeɣ. D'ailleurs, nufa-t yekfa l'enregistrement netta deg Ɛeẓẓugen, l'album-nni n Si Muḥ. Donc, à partir de là, donc, sawalen-aɣ-d. Sawalen-aɣ-d, mi akked Ibrahim, nxeddem surtout les universités. Donc, on a fait pratiquement yakk les universités d'Alger, di Tizi Ouzou, di Bgayet. Syin bdiɣ meḥsub ttissini lɣaci, mbeɛd après sawalen-iyi-d pour les studios. Donc, asmi walan amek xeddmeɣ, déjà le studio anda akken i xedmeɣ l'album n Ibrahim, à chaque fois ma yili un chanteur ad iruḥ ar din, neɣ un groupe ad yexdem, donc sawalen-iyi-d nekkini. Deg wasmi i bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, justement, akken i qqaren Iṛumyen, amek i tɛawneḍ Brahim Ṭeyyeb, yeɛni, i wacu-tt inaẓuren nniḍen ttnadin-d fell-ak? D acu l'apport-inek, la contribution-inek? Donc, voilà, l'apport-inu, comme l'instrument, la flûte, ulac wid i ixeddmen la flûte. Tajewwaqt. Tajewwaqt. Et puis, akken i neẓra, donc, la flûte, c'est le premier instrument qui a accompagné la voix humaine. D tin i d tamezwarut. U ṣṣut-ines ḥlawet, teqreb mliḥ ar ṣṣut n la voix. Et c'est pour ça que di teqbaylit-nneɣ nekkni, ma texḍa la flûte-agi-ni, yella lḥaǧa i ixuṣṣen. Ma yexḍa ubendayer, yella wacu i ixuṣṣen. Di la chanson kabyle, les instruments i irefden taqbaylit, asmi nebda. Oui, oui, donc c'est la flûte et c'est le bendir. Abendayer, donc, sexdamen-t di tlawin, nutni d timezwura i yessexdamen abendayer-agi-ni, plus le vocal, le chant, on est en groupe. Syin i d-tebda meḥsub winat ccna-yagi-ni, yenṭeg-d meḥsub si tlawin ar yergazen. Bien sûr, l'instrument i ssexdamen la flûte, mais il y a la guitare, mbeɛd cwiya cwiya, almi newweḍ anda akka d-nella, akkagi. I keččini, mačči kan d l'instrument-agi, mačči kan d tajewwaqt kan i d-ufan, aṭas les compétences nniḍen, aṭas n tmussniwin nniḍen i tesɛiḍ daɣen, tettɛawaneḍ-ten. Tettakeḍ-asen des conseils, wala? Oui, mais l'instrument-inu i s wacu bdiɣ, c'est la guitare. Donc, beaucoup plus c'est la guitare, c'est le moderne, i turkelli. Mbeɛd avec les groupes-nni, xedmeɣ waqila 2 ans avec le groupe Ifaraten, j'étais leur bassiste, donc la basse. J'ai touché un peu de batterie, i turkelli. Donc, annect-agi, tuɣaleḍ ajdid akked weqdim, voilà, annect-agi lkull yerna-d meḥsub di tmussni-inu. Annect-agi daɣen wiyaḍ, wid i d-yettnadin, ufan-d lebɣi-nsen daɣen ar ɣur-i. Ma d ṛṛay ara sen-d-fkeɣ, ama di le studio, neɣ l'instrument-nni, ma d-demandin la flûte, iwakken ad sen-xedmeɣ, que ce soit la flûte, que ce soit le nay, neɣ la flûte irlandaise, beaucoup plus les instruments avant. Je me suis spécialisé deg-sen parce que ẓriɣ, walaɣ, d'abord, teɛǧeb-iyi le son de la flûte, mais walaɣ belli ulac, llan aṭas les guitaristes, llan aṭas idrabkiyen, mais wid ixeddmen la flûte ulac-iten ar ass-agi-ni. Twehmeḍ ayɣer? Aql-aɣ di tlata yid-neɣ. Twehmeḍ ayɣer? Yernu zik-nni aṭas i Donc, zik-nni llan wid i ixeddmen aṭas, mais d tazemmart. Donc, tazemmart, mačči kif kif. Tazemmart, déjà, la gamme-nni-ines, elle est fausse. Donc, la vie, c'est plaisir. Ur tezmireḍ ara, ass-agi, ddmeḍ tazemmart, ur tezmireḍ ara ad tt-tesxedmeḍ deg yinat, parce que d'abord, par rapport à la gamme, certaines notes sont faussées. Am di lɣiḍa, c'est pas juste à 100%, iḍebbalen, il y a une petite dissonance, mais deg iḍebbalen, ça passe, parce que c'est du folklore. Mais mi ara d-naweḍ à la chanson, là, il faut que ça soit, ilaq ad nili am igad-agi, am leǧnas, neɣ, et depuis, tekcem-d la flûte à bec, la flûte traversière, nekkini, la première fois, c'est-à-dire, i ḥefḍeɣ, c'était Abbas, le flûtiste, le groupe, isem-is Tagrawla. Parce que nella akken di le conservatoire di Lezzayer, asmi xeddmeɣ la polyphonie, ɣur-s i ṭṭfeɣ la première fois la flûte, yeɛǧeb-iyi ṣṣut-nni, nniɣ-as, ḥaca l'instrument-agi ara xedmeɣ. Donc, uɣeɣ-d l'instrument, même si ɣlayit, i weḥd-i ḥefḍeɣ, umbeɛd wwiɣ-d les méthodes, wwin-d si Fransa des méthodes, almi ḥefḍeɣ. I tura bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, ma neqqim kan di tjewwaqt-agi, tella tjewwaqt n Leqbayel neɣ ulac? Xaṭer seg lli teqqareḍ la flûte irlandaise. C'est quoi la différence? D acu? La flûte irlandaise, donc, c'est une petite flûte. Donc, buzzal. Il y a. Donc, comme la musique irlandaise tettemcabi rruḥ-ines à la musique kabyle. D ṣṣeḥ, asma s-nsel tettamiya. Rruḥ-nni. D tidet. C'est pour ça i d-wwin la flûte-agi-nni, ama d Yidir, yessexdam-itt di la chanson. D tidet. Ama d Ḥamiduc lawan-nni, yewwi-tt-id pratiquement di les chansons, yessexdam-itt aṭas. Tekcem-d meḥsub à la chanson kabyle, et puis terna-d, terna-d. Si c'était balak un autre instrument, ur d-irennu ara. Mais la flûte, di teqbaylit, yella umkan-is. Ma tekkseḍ-tt, ẓriɣ ara, am lḥaǧa, am ṭṭabla, ma tekkseḍ-tt. Eh, mais d acu la différence gar tin n Leqbayel, tin n les Irlandais? Donc, d le matériel, tin puzzle. Leqbayel tettwaxdem d aɣanim, s uɣanim. Donc, d aɣanim, ǧerran irkelli, mais les distances, ils ne respectent pas les distances-nni gar le trou d wayeḍ. Parce que c'est physique. Ma teddikaliḍ le trou-nni ciṭuḥ kan, la note ad tali s quelques commas, après ma tselleḍ taɣect-nni, ad tḥulfuḍ belli c'est faux. D'ailleurs, tijewwaqin-nneɣ i ixeddem umeksa. Am d-yawi taɣect, ad tfehmeḍ d acu-tt taɣect-nni. Mais lukan ad twaliḍ par rapport au diapason, tuli. Tuli ciṭuḥ, tfusi ciṭuḥ, i tirkni. Mais lawan-agi deg i d-neggra akkagini, la flûte-agini, tazemmart n Leqbayel, nekk ar ass-agini, mazal ur walaɣ ara win i tt-yessexdamen akkagi di les cassettes-agi, di Mazal ur tt-tseggmem ara. Ur tettwaseggem ara, mais comme ikcem-d le nay, donc tura sexdamen le nay. Donc, ma twalaḍ Win n ṣṣeḥra. Win d lefḥel. Donc, mačči kif kif. D acu d nnay-agi? Ma d-nini nnay, donc, c'est un instrument i yesɛan le quart de ton, sexdamen-t icerqiyen-agi-ni, sexdamen-t daɣen les Turcs, wid i yesɛan la musique-nsen tesɛa le quart de note. Et comme nnay-nni iwulem i teqbaylit-nneɣ, donc, yekcem-d la chanson kabyle. Ad twaliḍ Meɛṭub As-Yeɛfu Rebbi, les chansons-ines, asmi d-yekcem nnay, terna-d s waṭas. Ad twaliḍ, ma nwali Yeḥyaten, yekcem-d nnay, daɣen kif kif, l'instrument-nni yufa-d amkan-is di teqbaylit, acu nessexdam-it s ṛṛuḥ n teqbaylit, mačči s ṛṛuḥ ucerqi. Tanemmirt a Mass Kerruc. Ad nɛeddi tura ɣer cwiṭ uberraḥ, syin akin ad nuɣal ar temlilit n Mass Salem Kerruc akk d Newwara. I kunwi yebɣan ad taɣem axxam, ad teḥṣum acḥal i tzemrem ad d-treḍlem ɣur lbanka, neɣ ad tesɣezfem l'hypothèque-nwen, siwlet i Fazia Awcic, conseillère en hypothèque, Banque Royale du Canada. Ur ttɛeṭṭilet ara, siwlet ɣer wuṭṭun n tilifun 88 933 72 68. Ɣur Fazia Awcic, ad tesɛum service igerrzen d le taux ifazen. Restaurant TGV Istanbul. Spécialité turque i d-yezgan di 4745 Jean Talon Est. 438 387 3990. Et surtout bon appétit. Wi bɣan ad yaɣ neɣ ad yezzenz axxam di Montréal neɣ di tamiwin nniḍen, ad yessiwel i l'équipe n Malik Mezzidi, ara wen-d-yafen axxam igerrzen, amḍiq ifazen, u yerna ɣef leḥsab n texriḍt-nwen. Nerǧa-ken ad tessiwlem ar 514 659 3233. Ma tebɣam ad taɣem imṭerḥen, rzut ɣer Matelas Super Prix i d-yezgan di 4132 rue Forest di Montréal-Nord, 514 313 61 84. Tanemmirt imi mazal-iken yid-neɣ. Ihi, Mass Salem Kerrouche, nekkini aṭas daɣen n yemdanen dagi di Montréal ssnen-k mi d-tusiḍ akked Newwara. Bɣiɣ ad ɣ-d-tiniḍ amek i tella temlilit yid-s, txeddmeḍ yid-s, i wacu txeddmeḍ yid-s, nettat tura tḥemmel ad texdem kan yid-k. Ḥku-yaɣ-d tamacahut-agi. Donc, tamacahut, ha? Tamacahut. Le premier contact akked Newwara, yeɛni bien avant le contact-agi, kkreɣ-d s tuɣac n Newwara. Donc, s tuɣac n Crif Xeddam. Yessawel ara nekkini. Qqareɣ-as, si zik ssarameɣ, umineɣ ara ad awḍeɣ un jour ad xedmeɣ akked Newwara. Donc, asmi i d-yewweḍ akken yiwen lweqt akken di la radio Chaîne 2, xedmen-as un hommage, donc, i Newwara. Donc, din i nemyussan le premier contact. Donc, j'étais imir-nni musicien di l'orchestre. Donc, j'étais musicien di l'orchestre. Win i yeṭṭfen l'orchestre imir-n, c'était Rabeḥ Tisilia. Donc, l'hommage-nni nessewjed-it-id akken ilaq, axaṭer wakken ad txedmeḍ la chanson n Newwara, mačči d ayen isehlen. La chanson de Crif Xeddam, donc, c'est pas carré. Donc, il faut vraiment, non seulement apprendre les chansons akken ilaq, mais sur le plan daɣen harmonie et la distribution des rôles des musiciens, mačči d ayen isehlen. Aṭas, meqqer l'orchestre, meqqer. Oui, on était avec la chorale, asmi nexdem akkenni, la chorale polyphonique de Tizi Ouzou, ils étaient waqila 18 yid-sen, nekkni l'orchestre daɣen, on était à peu près waḥed, di 14 yid-neɣ à peu près. Donc, c'est, seg wass-nni, Newwara imiren acḥal teqqim ur tɣenna ara. Donc, asmi d-uɣal le contact-ines avec le public, et puis tufa-d un orchestre, elle était bien entourée. Donc, yeɛjeb-as lḥal, am win i tt-yerran meḥsub, tufa-d iman-is, tuɣal ar deffir, 20 sna. Am akken, voilà. Donc, c'était le premier contact. D wagini, le deuxième, donc, asmi d-nuda, asmi d-uɣal en dehors de la Chaîne 2, c'était avec Mjahed Hamid di Tizi Ouzou, donc, inuda-d meḥsub fell-i, parce qu'il était présent dinna. Heggan-as tameɣra. Oui, tameɣra. Mačči d azal, d tameɣra. D tameɣra di Remḍan. Donc, di Remḍan, c'était deux parties, nettat akked Mjahed Hamid. Alors, dinna, c'était avec le grand public. Donc, dinna, wid ur tt-nwala ara acḥal-agi, ruḥen-d. Syin i yebda le contact, depuis, win i s-d-yessawlen, teqqar-as ma akked le jeune-nni Salem, donc, tettengagé. Ma d agel akked wiyaḍ, tettarra aḍar ar deffir. Parce que teḍra-yas akken, une fois, yella wanda texdem, tḥulfa belli que c'était pas la même ambiance. Yid-i tufa iman-is. Yid-i tufa iman-is, umbeɛd depuis, s kra win i s-d-yessawlen, teqqar-as ma akked Monsieur Kerrouche, je suis à l'aise ad xedmeɣ. Ma d wiyaḍ, donc, voilà, activité. Voilà. Ihi tura ad nsel ciṭṭaḥ n lmusiqa. Y a pas de problème. Allez, allez, go, kif qqaren dagi. Donc, on doit une chose, teqbaylit. Ṣaḥit, tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt a Ǧamila. Ṣaḥit. Ihi, s wakka, atan Malek Mizidi i d-iqqar ilaq ad ddmeḍ amikru. S wakka i d-nusa ɣer taggara n tedwilt-agi, nessaram teɛǧeb-awen, nessaram ad teslem i win i d-yenna Mass Salem Kerruc, lmusiqa d ṛṛuḥ n tudert, lmusiqa d ṛṛuḥ n wegdud, lmusiqa d ṛṛuḥ n tdamsa. Ilaq ihi yal wa ad iṛebbi arraw-is, u ssarameɣ nekkini ad yili uɣerbaz ameqqran, ama di Tizi Wezzu, ama di Tubiret, ama di Bgayet, di yal tamdint tameqqrant, i wakken-nni mačči kan ad teɣreḍ kan akka cwiṭ deg uɣerbaz amecṭuḥ, lameɛna akka d win i iḥemmlen lmusiqa, ad yessiweḍ iman-is ad iɣer deg uɣerbaz ameqqran, ara yessalin ccan i lmusiqa, wa yessalin ccan i win yeɣran lmusiqa u iḥemmel-itt. Tanemmirt-nwen, ar tikkelt nniḍen.